Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бӕстыхай рӕмудзӕн ӕрмӕг ссардӕуыд ӕви нӕ? Хъорнисы скъолайы уагъд ӕрцыдысты фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Куыд хъӕуы зынгсирвӕзтӕй хи бахъахъхъӕнын? Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ фӕдзӕхсынц цӕрджыты. Цины ӕмӕ катайы ӕнкъарӕнтӕ цас лӕууы сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаг? Хъорнисы скъолайы бӕстыхайы ӕвӕрд ис рӕмудзӕн ӕрмӕг. Ахӕм информаци фехъусын чындӕуыд нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Фӕдагуырды фӕстиуджытӕм гӕсгӕ скъолайы не ссардӕуыд рӕмудзӕн ӕрмӕг, фӕлӕ рабӕрӕг ацы фӕтхалӕн цау саразыны хъуыддаджы зӕрдӕхсайгӕ адӕймаг. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Абон райсом дӕс сахатмӕ ӕввахс нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Наниты Игоры мобилон телефонмӕ фӕдзырдта Знауыры районы мидӕггагон хъуыддӕгты управленийы хистӕр Чилӕхсаты Аркадий ӕмӕ фехъусын кодта, Хъорнисы астӕуккаг скъолайы дуарыл кӕй ис гӕххӕттындӕгъд, цыран фыст ис, ома скъолайы агъуысты ис рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕвӕрд. Я получил телефонное сообщение от начальника Знаурского УВД, полковника милиции Аркадия Петровича Келехсаева, о том, что по имеющейся информации средняя школа села Хъорнис Знаурского района якобы заминирована и есть соответствующая записка, которая приклеена на входной двери. Ну и были даны указания дежурному по МВД о том, чтобы оповестить МЧС. Я сам лично позвонил командиру ОМОН Плиеву, чтобы немедленно организовал саперную группу, инженерно-саперную группу, кинологов и заехали на место происшествия. Бынатмӕ ацыдысты ӕмӕ 2 сахаты бӕрц куыстой уӕлвӕткон уавӕрты министрады, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады сапертӕ ӕмӕ кинологтӕ, афтӕ ма мидхъуыддӕгты министрады оперативон фӕдагурӕн къорд ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ. Сӕрмагонд операцийы рӕстӕджы скъолайы не ссардӕуыд рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ, фӕлӕ рабӕрӕг кодтой ацы фӕтхалӕн цау саразыны хъуыддаджы зӕрдӕхсайгӕ адӕймаджы. Подозрительных предметов, представляющих собой опасность, как безоболочное взрывное устройство или иные взрывные устройства, не были обнаружены. В данный момент нами установлен подозреваемый в совершении данного деяния. Показаниями соседей, сельчан, информация подтверждается. Ну, ведутся следственные мероприятия. Барадхъахъхъӕнӕг органты нын куыд загътой, афтӕмӕй фӕдагуырды интерестӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй нӕма хъӕр кӕнынц сӕ зӕрдӕ кӕмӕ хсайы, уыцы адӕймаджы мыггаг ӕмӕ ном. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Сӕ арӕхстджын ӕмӕ ӕмархайды фӕстиуӕгӕн бантыст цӕрджыты фыдбылызӕй бахъахъхъӕнын. Зынгсирвӕзты сӕйраджыдӕр аххосджын вӕййынц адӕм сӕхӕдӕг, уыдон арӕх арт бандзарынц хус кӕрдӕгыл, ӕмӕ уымӕн та ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ кӕй вӕййы, уымӕн ӕвдисӕн ацы бонты Знауыры районы хицӕн хъӕуты цы зынгсирвӕзтытӕ уыд, уыдон. Знауыры районы хицӕн бынӕтты 2 гектарӕй фылдӕры фӕзуаты ссыгъдысты быдыртӕ. Иууыл тынгдӕр зынгсирвӕзт уыд Принеу, Метех ӕмӕ Уелиты хъӕутӕм ӕввахс бынӕтты. Зынгсирвӕзты бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн къорды. Фӕлӕ уый афтӕ тыхджын уыд, ӕмӕ йӕ сӕ бон ахуыссын кӕнын нӕ цыд. Уӕд уыдонӕн ӕххуысмӕ арвыстой ноджыдӕр дыууӕ экипажы ӕмӕ сын сӕ арӕхстджын ӕмӕ ӕмархайды фӕстиуӕгӕн бантыст зынгсирвӕзт Принеуы хъӕумӕ ма бауадзын. Уелиты хъӕумӕ ӕввахс та зынгсирвӕзт нӕ бауагътой хихджын хъӕдмӕ. Уелиты сужы, Самцхъаройы сужы мӕ Принеуы сужы. Шыппар расчетчы кусынч Знауырӕй ращыдис дыууӕ машинӕйы, Чъребайӕ дӕр дыууӕ машинӕ ращыди второй частӕй. Хӕдзӕрттӕм уыдис тӕссагдзинад мӕнӕ Принеуы именно хӕдзӕрттӕм бащыди сӕ хӕрӕдӕттыл. Хус кӕрдӕг уыйыл дӕр мӕ хӕдзӕрттӕм бащыди. Мӕ кусынч уым дӕр хуыссынӕй кӕнынч. Хуыцау фӕрсыджын ма зиан афтӕ не сырсыди. Хъӕдмӕ ввахс у, фӕлӕ йӕ хуыссын кӕнджыстӕм. Зынгхуыссынгӕнджытӕн ӕххуыс кодтой Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Уыдон сын ластой дон ӕмӕ тракторӕй ауагътой зынгсирвӕзты ныхмӕ хахх, цӕмӕй арт дарддӕр мауал апарахат кодтаид. Зынгсирвӕзты сӕйраг аххосаг фылдӕр хатт куыд вӕййы, афтӕ ныр дӕр уыдис адӕймаджы фактор. Ссузын чай одам. Мастӕ куы фӕтӕрсынц сӕ хӕдзӕрттӕм, бижевартӕ хонынц, иуылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕ босудджыс. Ам дӕр афтӕ у, уым дӕр афтӕ. Курӕг стӕм, кӕд ӕй ссузын, кӕд ӕй контроль уӕддӕр иу бакӕнӕм. Йӕ фарсмӕ лӕуу. Зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕнӕхъӕн бон тох кодтой зынгсивӕрзты ныхмӕ, архайдтой, цӕмӕй ма бахӕццӕ уыдаид цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ӕмӕ хъӕдмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма фӕдзырдтой ноджыдӕр иу уӕлӕмхас экипажмӕ. Сӕ куыст сын зын кодта дымгӕ дӕр, уый ахъаз кодта зынг тагъддӕр апарахат кӕнынӕн. Зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныны хъуыддаджы стыр ӕххуыс бакодтой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ачабиты хъӕумӕ ӕввахс аразджытӕ ссардтой хъадамантӕ, кӕцытӕ развӕлгъау археологон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хауынц XV-ӕм ӕнудӕсӕм ӕнустӕм. Историкты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хъадамантӕ кӕм ссардтой, уыцы бынаты уӕды рӕстӕджы цардысты Мачабели кънязтӕ. Археологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй развӕлгъау анализ саразгӕ, стӕй сӕ рӕхысы быдмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, кӕй сты къахыл дарыны хъадамантӕ. Уыдон иуырдыгӕй конд цыдысты ахст адӕймаджы къахыл, аннӕрдыгӕй фарс та фидаргонд цыдысты сисмӕ, науӕд ӕндӕр уӕззау предметмӕ. Это специфическое орудие, которое использовалось князями на территории, прилегающей к селению Хейт. Ну, там мы знаем, что проживали князья Мачабели. По большому счету, это были князья по происхождению абхазы. Это в 16 веке где-то вот эта одна ветвь князей Анчпа абхазов. Очень четко видно, что это не для рук. Почему? Потому что с одной стороны кольца, если так можно выразиться, кольца там есть замок, а с другой стороны этого замка нет. Для рук диаметр этих колец, он предназначен для более крупных, так скажем, костей. А более крупные кости, нежели запястье, это ноги. Получается такой вариант. Это кандалы, конечно же, но они прикреплялись или к стене, или же сквозь одно из этих колец проходил жердь или что-то металлическое. Вот это вот такой вариант. Сейчас, что касается времени изготовления, судя по замку, это, конечно же, позднее средневековье. Но Ӕрӕввахс ис ног ахуыры аз. Рӕзгӕ фӕлтӕр райзӕрдӕйӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ахуыры райдианмӕ. Ныййарджытӕн дӕр ӕхсызгон у, ӕрмӕст сӕ катай ӕппары иу фарст: цас лӕууы сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаг? Фарст цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕмӕ дӕр. Ног ахуыры азы райдианмӕ ма баззад дыууӕ къуырийӕ къаддӕр ӕмӕ ахуырдзауты ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты цӕттӕ кӕнынц скъоламӕ. Уый ӕхсызгон хъуыддаг у ӕмӕ ӕхцондзинад хъуамӕ хӕссит ныййарӕгӕн, уӕлдайдӕр та йӕ кӕстӕры фыццаг къласмӕ кӕмӕн бацӕудзӕн, уыдонӕн. Фӕлӕ ныры рӕстӕджы бирӕ бинонтӕн сӕ сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын тынг бандавы сӕ бюджетыл, уӕлдайдӕр та дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллоны кӕмӕн ис, уыдонӕн. Сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын цас лӕууы ӕмӕ цӕуылты ис сэкономигӕнӕн, ацы фарст тыхсын кӕны бирӕты. Горӕты дуканиты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕтты аргъ у алыхуызон, фӕлӕ уӕддӕр се хсӕн стыр хицӕндзинад нӕй. Фыццаг къласонӕн аслам дзаумӕттӕ балхӕнын дӕр цъус нӕ лӕууы. Портфель астӕуккаг аргъ у 2 000. Пенал, нывгӕнӕн альбом, хъӕуынц ма тетрӕдтӕ, ручкӕтӕ, карандастӕ ӕмӕ ӕндӕр канцелярон ӕрмӕджытӕ, стӕй уӕлӕмхасӕн ахуыргӕнӕн тетрӕдтӕ. Ӕппӕт адон аргъ лӕууы 4500 сомы. Туаты Алена йӕ фырты скъоламӕ цӕттӕ кӕны ӕхсӕзӕм хатт ӕмӕ зӕгъы, зӕгъгӕ йын нырма балхӕдта ӕрмӕстдӕр скъолайон формӕ. Около 5000. Около 5000. А это на что вы купили? Это пока на школьную форму. А дальше что вы еще Дальше покупаете? мы хотим купить уже вот эти принадлежности школьные. Около 2000 пока вот в первое время, а дальше посмотрим. Да, получается, что вы уже где-то 7000 потратили. Аслам нӕу скъолайы формӕйы аргъ, уыдон нымӕцы спортивон уӕлӕдарӕс дӕр. Милена ацы аз скъоламӕ барвитдзӕн йе ртӕ чызджы. Кӕстӕр Лиза бацӕудзӕн фыццаг къласмӕ. Милена куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ чызджытӕй алкӕл дӕр бахардз кӕндзӕн фӕйнӕ 10 000 сомы. Ацы хардз фылдӕр уыдзӕнис, уыдонмӕ ма сывӕллоны гуырыскондӕн пайда чи у, уыцы ортопедикон рюкзак куы балхӕна, уӕд. В среднем балхӕдтон. 2 40 очком, 40 очком, на фӕйнӕ юбкӕмӕ уже где-то 5 с чем-то обошлось. Вот это только. Теперь нам посоветовали, нам не то что посоветовали, строго сказали, вообще это не проблема. Плоскостопие, нарушение осанки. Ма в среднем и ортопедический портфель 3503. Уӕйгӕнӕг нын банымадта дзаумӕтты астӕуккаг аргъ. Лӕппуйы скъолайы формӕ астӕуккаг нымадӕй лӕууы 4000 сомы, чызгӕн 1502 сомы, къахыдарӕс 1500 сомы, спортивон уӕлӕдарӕс 2000 сомы, спортивон къахыдарӕс 1500 сомы. Лӕппуйӕн ӕрмӕст уӕлӕдарӕсыл хардз цӕуы 9000, райдиан кълӕсты ахуырдзау чызгӕн та 7000 сомы. Ӕцӕг ныййарджытӕ ацы аз сэкономи кӕндзысты ахуыргӕнӕн чингуытыл, нӕ республикӕйы скъолаты библиотекӕтӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ ифтонг кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Учебники в этом году нам дали с 1 по 5 класса, 5 по 11 класса. Все учебники, то, что нам список представили, то, что нам заказали, мы заказали книги, то, что нам нужно было, все книги до единого мы получили. Немножко там не хватает, и сейчас мы ждем до первого, чтобы они до конца обеспечили этими учебниками. Нӕ исӕн къорд дуканитыл куы азылдис, уӕд рабӕрӕг, райдиан ӕмӕ астӕуккаг кълӕсты иу ахуыргӕнинаджы скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын кӕй хъӕуы 15 000 сомы бӕрц. Хистӕр къласоны цы хъӕуы, уыцы номхыгъд та у бирӕ фылдӕр. Хъӕуы ма цы атластӕ ӕмӕ алыхуызон лабораторион тетрӕдтӕ. Уымӕй дӕр хистӕр къласонтӕ фылдӕр хъусдард фездахынц хуыздӕр уӕлӕдарӕсмӕ, ӕмӕ уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕууы зынаргъдӕр. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33 ӕхсӕвы 21 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32 ӕхсӕвы 21 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Нал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.